Elî Rimo Lijna Aboriyê di Meclisê Nehiyê de. Em di serî de cejna jinê pîroz dikin û em dê her sal bi kêf û xweşî bê. Rastî jin kî ye? Em karin vê nuqteyê berî hemû tiştî bêjin jin dayika me, xweha me ev hemû jî weke dibêjê tişkî herî muhim e di heyatê de û mal jî bê jin jî nabe. Û jin esasa weke dibêjê berî niha gotine jin nîvê mujtema niha dikarê bêjê bê jin mujtema bil kamil e. Kevn da jin bêhtirê xwe weke dibêjê dihate naskirin ino karê malê bike. Ema jin hate xuyakirin di vê şoreşê de û weke dibêjê tiştê ku serok jî qeweta ku dayî jinê em dikarin bêjin jin niha di hemû mecala de jî kar dike. Di mecalê siyasî de jî kar dike, di mecalê îqtîsadî de jî kar dike, di mecalê îctîmaî de jî kar dike, di mecalê eskerî de jî kar dike. Yanî jin karê ku zilam pê dirabû jin niha pê dirabê em karin bêjin di merhelena de jî, zirûfna de jî, deverna de jî ji zilêm jî bêhtir karê kar bike û qewetê dê zilêm jî. Yanî em dimezênin di kîja mecalî de bê wextê jin û zilam bi hev re bin, em dimezên ew mecal bêhtirê xwe jî pêş dikevê. Fa jin tişkî esas e û wextê ku em cejna jinê pîroz dikin em ne minetekê li jinê dikin bileks em deyndarê jinê ne û heqê jinê em pê re ne û em dixwazin heqê jinê ji halo jî bêhtir bê. Jin heke berî niha nazrekê lê dihate meyzanin ino tişkî kêm e, na bileks jin ku azad nebe zilam jî azad nabe û azadiya jinê tişkî herî muhim e û tişkî ji zilam tê xwestin azadiya jinê re û pişta jinê bigirê û dest bixê dest de û bi azadiya jinê re û ew zilma ku berê dihate kirin ew zilm nemînê. Û înşallah em dêjin weke dibêjê bi saya Xwedê û serê serok ew zilm hat ehlandin û hê jî merahil weke dibêjê pêşketî û baştir û çêtir di aliyê jinê de têne kirin. جورج يوسف يوسف طبعا في مناسبات أعياد يعني أعياد القادمة هي أعياد آذار أعياد الربيع أعياد المكونات أعياد القوميات كمان ضمنها احنا نعايد المرأة بشكل عام إن كان بشمال شرق السوري وبالعالم نعايدها من حقها الطبيعي أن نعطيها حقها نعايدها بعيدها لأنها هي تمثل نصف المجتمع وأن المرأة لها حقوق أينما كانت وأينما تكون لها حقوق على مجتمعها على أبنائها وعلى وطنها نعايدها حيث في هذه المراحل تعطى الحقوق لكل في كل المجالات والحالات. طبعا في شمال الشرق السوري نحن كشعوب عايشين متعايشين مع بعضنا، نحترم بعضنا، نحترم قوميات ونحترم الاثنيات ونحترم الاعياد، وكمان ايضا بالاخص عيد المراه. عيد المراه هو عيد مقدس عند كل انسان وعند كل شخصيات وعند كل المكونات في الشمال الشرق السوري وفي العالم. لها الحريه في اداء واجبها ضمن هذا المجتمع، وحقها مقدس عند كل عائلة أو مكون أو في المنطقة التي تعمل فيها، لأن من حقها هي كإنسان. نقول تمثل نصف المجتمع، معناها لها الحق في حركة تغيير هذا المجتمع من تقدمه وتأخيره. ولكن المرأة في الشمال الشرق السوري نلاحظها تشارك جنبا إلى جنب على كافة الأصعدة، إن كان سياسية، ثقافية، اجتماعية، عسكرية، مؤسساتي، نراها في كل الحالات اللي هي احنا نعيش في هذا المجتمع. نحييها ونبارك لها هذه الأعياد القادمة بأعياد الربيع اللي تعايد فيها كل المكونات الشمال الشرق السوري وفي سوريا وفي العالم. نتمنى لها الخير ونجاح في مهامها، وكل عام والمرأة بألف ألف خير. ناوی من نسیم راد شینی باجاری تربسپی. وەکی ڕۆژا جەژنا ژنێ، وەکی ڕۆژا ژنێ ئەم پیرۆزباهیە دیگهێنە ژنێ جیهانê تەڤایی و بتایبەت ژنێ ڕۆژ ئاوا. بڕاستی وەکی vê rojê rojeke gelekî giring e, rojeke gelekî buhaya. Çiko di vê rojê de rojekê hat guhertina mezin di cîhanê de jî ki hatine çêkirin û di asta mafên jinê de. Bi rastî ême em em têne guhertinê li cem me ê ku li cihê me çêbûne. Ew guhertinê hinê guhertina gelekî mezin e. Çiko di asta mafên mafên jinê cîhanê de jî kê û di asta mafên jinê di Rojava de. Ême piştî şoreşa Rojava em gihane gavne gelekî mezin, pirgalne gelekî mezin di mafên jinê de. Guhertinin gelekî mezin wekî jin kete hemî astên kara kar de, astên şer de, astên ku karibê dawa mafê xwe bike û bigihê astek ji mafê xwe.